Umama Mpela ngelihle igama lenkosi. Ngibulisa umama umfundisi uPeter ngelihle igama lenkosi. Ngibulisa umprofeti okusithoba okukhulu. Ngiyabulisa mama ngegama lika Jesu. Ngibulisa omama bonke, otata bonke, i-teenagers, i-Sunday school.
keyboard player, you worshiped you. Ndiyabulisa ngelihle igama lenkosi. Hallelujah. Bangcwele. Sisebukhoneni bakhe. Sisebukhoneni bakhe. Uthi masimzukise ezimbandezelweni zonke. Kodwa masizukise igama lakhe. Amen. Sizolapha silapha. Sizozukisa yena. Bezikhona izinto besingazenza. Kodwa ngenxa yokuthoba silapha. Hallelujah. Ngenxa yokwazi lo muntu sihamba naye. Silapha. Sizodumisa yena. Hallelujah. Kunezinto bangcwele esiye sigaxeleke kuso. Kodwa silapha kule ndawo ngenxa yokuthi asizisizelanga. Xa lapha kule ndawo zazi ukuthi awuzisizeli. Awenzanga wrongo ngokuba lapha kule ndawo ungazisoli. Asa ulapha lungisa inhliziyo yakho. Usosube lapha. Eyenzeke bheki ilibane. Ukhona umnikazi lo uzomsukisa. Hallelujah. Lo ushiyeke lakhaya ukhona nalapha kule ndawo. Ngokukhona kwindawo zonke. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele ndibe namaxesha othi ndizihlelele endidlala ivideo about my life. Hallelujah. Ndidlala ivideo bangcwele ngobomi bami. Ndithi xa ndijonga ndibona ukuthi sikhona isandla sikaThixo. Ayindimanga lo. Ayindimanga lo. Ayingomandla wami. Nawe lapha namhlanje kunezinto ogqithe kuzo. Awugqithanga kubuhlakaniphile. Kodwa ugqithe ngenxa kaThixo. Begqithe ngenxa yento kuba isandla sikaThixo esiphezu kwempilo yakho. Hallelujah. Hallelujah. Niyambona mos. Nindijongile. Indlela endimfitshane ngayo andimdanga tu. Ndizawuba mfitshane. Andizuba mde. Ningabi nexhala bangcwele. Ningahlala phansi. Ndiyabulela. Amen. Oh Jesus. Bayathe ngonyama kaJuda uyisiqala nesiphelo bathungu alfana omega. Hello nceda bhuti.
you, Jesus. Thank you. Ayathe mafungwa nshima mafungwa kachi. Thank you, Jesus. Sithi bayathe ngomoshe. Sithi bayathe twala lamadwala. Sithi bayathe ninizinto zonke. Sithi bayathe mthana wezitsuku. Sithi bayathe ingweni igama lakho. Ingweni igama lakho. Ulungile Thixo wethu. Ulungile Thixo wethu. Ulungile wena wedwa. Wase walinga sesingalunganga. Wase walinga manje. Umhle Thixo. Umhle Jehova. Umhle Zulu yemfihlakalo. Umhle Diguya Diguye. Umhle wena wedwa. Umhle ngakakushaya Zulu. Umhle mkabisi. Umhle mthathelane woxolo. Umhle mangaliso. Umhle nasehlweni sibona ubuhle bakho. Thixo wethona amandla wonke. Sibona ukulunga kwakho. Sibona wena wedwa. Wena uyakhazimla. Wena uyakhazimla Nkulunkulu. Father, we thank you. Father, we thank you. Thank you, Jesus. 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 Father, we thank you. Father, we thank you. When I want to move, when I want to move, when I want to move, sisevuselelweni kaNcwele sizobonga uThixo sizobonga uThixo sizobonga uThixo sizobonga yena yedwa sizobonga yena yedwa sizobonga uThixo sizobonga uThixo
uThixo athwala nayo. Sizobonga Thixo ngasiyekeliyo. Asilwelayo. Amathabe esiwaziyo. Nesingawaziyo. Sizobonga yena. Sizophakamisa igama lakhe. Sizobonga yena mangcwele. Sizobonga yena. Ayasizangocela ngoku. Uqalile. Yakhongozela imithandazo. This is a party. Yaphenduleka kwamithandazo wakho. Nevuselelo. This is a party. Yokuthandaza kwakho kutheni banyaka. Abanye abathandazile. Becela izinto. Kodwa bangazenzelwa. Kodwa sizobonga uThixo. Abanye abathandazile. Asifumane izinto. Sizophakamisa igama lakhe. Sizobonga uThixo abantwana. Sizobonga uThixo. Sizophakamisa igama lakhe. Sizophakamisa igama lakhe. Thina sibongeni. Ensuku zethu zokuphila. Akhona abantu abafuniwe. Kodwa yena wavala. Zikhona izinto abazisiphazamisile endleleni. Kodwa wasithwala. Kodwa wasithwala. Awuvumanka ngempilo yethu. Sizobonga yena bangcwele. Sizobonga yena. Sizophakamisa igama lakhe. Sabakhona abantwana bethu bangcwele. Bekhangeleka esiweni sobonga. Ngoba ixesha likulo sikulo linzima. Ixesha sikulo linzima bangcwele. Ixesha sikulo linzima. Kodwa sizophakamisa igama lakhe. Sizotha Nkosi Thixo. Sizotha Nkosi. Sizotha Nkosi umzali wethu osinakekele. Hallelujah. Hallelujah. Sizofumana incwadi yethu. Incwadi kaSamuel. Ngixolele kancane. Ndine-fever. Hallelujah. Hallelujah. Chapter 7. Incwadi kaSamuel wokuqala. Hallelujah. Incwadi kaSamuel wokuqala. Chapter 7. Verse 7. Amen. Incwadi kaSamuel wokuqala chapter 7 from verse 7. Eva amaFilisti ukuba onyana bakaIsrayeli bahlanganiselene eMizpa. Zenyuka izikhulu zamaFilisti zawaphumela amaIsrayeli. Beva onyana bakaIsrayeli bawoyika amaFilisti. Bathi onyana bakaIsrayeli kuSamueli, Musa ukuyeka ukusikhalela kuYehova uThixo wethu, asisindise esandleni samaFilisti. uSamuel wathabatha itakane elanyayo walinyusa lalidini elinyukayo lonke liphela kuYehova. Wakhala uSamuel kuYehova ngenxa yamaIsrayeli. uYehova wamphendula. Kwathi xa uSamuel alinyusayo idini elinyukayo, amaFilisti asondela esiza kulwa namaIsrayeli. uYehova wawadudumisa ngezwi elikhulu lomini kumaFilisti, wawaqungaqunga abulawa phambi kwamaIsrayeli.
aphuma amadoda akwaseMizpa awasukela amaFilisti awabulala esaphansi kweBhetikari. uSamuel wathi abatha ilitye walimisa phakathi kweMizpa neSheni, wathi igama lalo iEbhenezeri, wathi kuthe kwalapha uYehova esinceda. Thank you Jesus. Inkosi bhuti, lihle igama lakho Thixo wethu ngamandla wonke. Akuphakame igama lakho uNkulunkulu wethu ngamandla. Indalo yonke iyalulama. Nomkhathi Jehova makubizwe igama lakho uyakhothama Thixo wethu namandla. Igama lakho liyawunyakazisa umhlaba Thixo wethu namandla. Nali ke Nkosi selwile uNkulunkulu wethu namandla. Lethi izwi lakho aliweli uNkulunkulu wethu namandla. Izwi lakho emhlabeni libuyele kuwe lilambatha Thixo wethu namandla. Selwile ke Jehova izwi lakho thetha ngalo uNkulunkulu wethu namandla wonke. Ndinguyena ndingumkhonzazana wakho Thixo wethu namandla. Nabankosi abantwana bakho bethe nqodalala uNkulunkulu befuna ukuthetha kwakho Thixo wethu namandla. Sebenzise Jehova, sebenzise uNkulunkulu ngegama nangegazi lika Yesu Kristu waseNazaretha. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kule ncwadi kaSamueli, incwadi kaSamueli lena bangcwele apha kule ncwadi sibona impi phakathi kwamaFilisti namaSirayeli. Hallelujah. Impile sibona apha eyamaFilisti namaSirayeli. Hallelujah. Hallelujah. Mangcwele namaFilisti xa ndifunda kakuhle iBhayibhile abantu ababebonakala bengabantu ikhona. Haleluya. Ikhona indawo ethi lamaSirayeli athi awubona amaFilisti abanoloyiko ade acenga uSamueli. uSamueli ngumuntu owayeyilida yamaSirayeli. Haleluya. Apha bangcwele xa ndilande emva imbambano idalwa yityeya. Idalwa yityeya. Lo mlo xa ndikujonga ubangwa ile tyeya. Kuthiwa ityeya xa ndiyifunda ndilande emva ityeya lena yayinto eyayingadibani nezithixo. Ngoba kunendawo ethi le tyeya ayithatha amaFilisti. Ityeya lena ibhilonga kumaSirayeli. Ayithatha amaFilisti kodwa kuthiwa zange kubekho ukuphumla kuwo amaFilisti ngokuba khona le tyeya kuwo. Kuthe kunendawo ethi kwindawo eyayikuyo lamaFilisti engamaqembu amahlanu yayiba lapha kweli qembu kwenzeka izinto. Kube kweli qembu likhona iqembu elathe laphuma amathumba. Bayibona ukuba ngaba yile tyeya le.
Kwathi wathoma ibuyele kubaniniyo. Abaniniyo abangamaSirayeli. Haleluya. Yabuyela ke ityeya kubaniniyo abangamaSirayeli. Haleluya. Yabuyela ityeya kumaSirayeli. Kulapha imbambano ke ngoku iye yaqala khona. Haleluya. Ithi iBhayibhile la maSirayeli ayinale leader eyayinguSamuel. La maSirayeli acela uSamuel ukuba ayobathethela kuYehova ngoba oyoyika amaFilisti. Haleluya. Zikhona izinto othi xa ujongile uzibona unoloyiko. Bangcwele bubomo obusikubo. Ukhona umuntu ongakafikela uloyiko. Kodwa kuthe ufika uloyiko kulamaSirayeli amazuntu angabalekela kuye. Ndithanda nje lo ndawo kuthi kwafika uloyiko kumaSirayeli amazuntu bekhona abantu kodwa amazuntu abangabalekela kuye. Ithi iBhayibhile xa ndiyifunda uye wathi uSamuel xa lamaSirayeli emcenga ukuba ngaba makahambe ayobathethela. Uthi kunezinto efuneka nizishiyile. UnoThixo efuneka nibatyeshele ukuze ninikele inhliziyo zenu ngokupheleleyo kulo Yehova ndiyolikhalela kuye. Ithi iBhayibhile njenjalo amaSirayeli abashiyo Thixo bafo azinikela ngokupheleleyo. Azinikela ngokupheleleyo kuYehova. Ithi iBhayibhile wahamba uSamuel kuthiwa wathatha idini elenyayo benyuka nalo Bangcwele. Haleluya. Wathi mawaqokelelane wonke amaSirayeli uya kule ndawo ibizwa ngoba yiMizpa, apho azaqhubela khona lo msebenzi ngedini lakhe. Ithi ngelixesha nyukayo uSamuel amaFilisti avile. Ithanyuka amaFilisti ngaphaya aya kule ndawo. Bangcwele uSamuel uyawathetha noThixo. Andifunda iBhayibhile futhi uThixo uyaweva futhi uyawaphendula. Ndinayo into ethi uba ngaba lamaSirayeli ebengakhange azishiye ezithixo zayo mhlawumbe ke ngaphendule kanjalo kodwa ye ashiya aphenduleka. Ithafika amaFilisti yithi uYehova uThixo wawadunga-dunga ithi Bangcwele ngexesha aphumayo amaFilisti kuthiwa kwaphuma amadoda kwaphuma izinto mani othi ngazijongile xa ndizinika umfanekiso ngqondweni ndabona uba mna nawe besinokoyika kodwa Yehova uThixo wawadunga-dunga.
wawadunga abangcwele ngoba kunempi esijongana nazo singabantwana bakaThixo. Kodwa ngenxa yokuba sihamba isedwa, ngenxa yokuba siyakhala mihla yonke kuYehova uThixo, ngenxa yokuba sasacrifice, sashiya. Mandiyithethe into enjalo, into ethi akululanga ushiya. Akululanga ushiya abangcwele. Akululanga ushiya. But usacrifice, ushiye. Sekumnandi, ushiye. uThixo kunezinto aziphendulayo ngenxa yokushiya. Ngenxa yokushiya ithe iziqhwangu zamaFilisti wawadunga. Ithi amaSirayeli afumana amandla, alwa, awabulala amaFilisti, afa amaFilisti. Ithi uSamuel wathatha ilitshe kule ndawo, ithi phakathi kweMizpa neSheni. Wathatha ilitshe walibeka phakathi kwezindawo, walibhala ilitshe wathi Ebeneza. Wathi kude kwaba lapha uThixo wethu asincede. Wathi kude kwalapha uThixo wethu esithwele ebudeni bendlela. Wasithwala uThixo akasiyekela, ngoba uThixo ongayekeliyo, uThixo osithembisileyo ezwini lakhe. Wathi akasoze ashiye, wathi akasoze asiyekele. Kunezimpi ekungafunekanga abantwana bakaThixo uzihluphela, ungasokolisi nozisokolisa. Uvele uthi ndinikela kuwe Yehova, ndilwele ngokwakho. Asinawo thina amandla okuzenzela nto, asinawo amandla okuzilwela. Do you think ukuba ukuzilwela ngolapha ngoku? Ucinga ngokulapha ukuzilwela ngonqaphile, ukuzilwela ngongekho lapha. Kodwa ngenxa yokuba uYehova uThixo ukwenzela inceba, sithi Ebeneza, kude kwalapha unathi. Uthi uBhuti Magoda, kunabantu abathe bangcwaba kakahlanu. Ndacinga ekhaya abangcwele before 2021 ukunikela ngempilo yami. Mna ndasindiswa, hayi kuba ndithanda, ndasindiswa ngenxa yemeko yekhaya. Mangcwele andixoki xa ndithe ekhaya nyaka nonyaka sasingcwaba thina. Ukuyiqaphela kwam le nto uqala ngo-2008. Khawufana ujonge 2008 uyotsho ku-2021 siyangcwaba. Kodwa ngo-2021 ngoJuni singcwaba usisi uNozibele wayehlala apha eAtlantis, enyukwa into abangcwele. Nathi asoze ndinikela ngobomi bam kuYesu Kristu. Bangcwele
ndingavele ndathi kuYehova makongame kwikhaya lam. Umoya wokufa ndawuqalekisa ngoba lithi izwi lenkosi akhona amandla elwimini lethu. Ndawuqalekisa umoya wokufa abangcwele ndithatha ukuthi usuka ngo-2021 till now. Umuntu angasetsha ngami, umuntu angasetsha ngekhaya lam uzayifumana le nto ndiyithethayo. Ukusukela ngo-2021 akukabikho bhokisi ekhaya. Ndithi Ebeneza kuthe kwalapha andiyazi uba ngubani, andiyazi uba ngawaphi namafilisti ujongene nawo. Bangcwele ndizongothetha nani nonke kodwa ukhona lo ndize kuye namhlanje. Ukhona lo inkosi ifuna uthetha naye namhlanje. Akhona lamafilisti uthiwa wajonga ubonakala uloyiko. Kodwa uYehova uthi uyathwalana. Ndike ndambona kumadoda amathathu ewayefakwe emlilweni ngenxa yokuba ayengawuthobeli umthetho walandawo. Le kumkani uNebukadnezar wayefuna kunqulwe yena, kodwa emma lamadoda emma futhi iBhayibhile kandiyifunda ithi ayengakhathali noba ngadatshe angqunqe. Ayethembakele lamadoda xa ndiwajongile, ayethembakele kuYehova. Bangcwele namhlanje kuthiwa ude walapha ude walapha uThixo sinceda. Ude walapha uThixo sinceda. uThixo othe ezwini lakhe akasoze ashiye, akasoze asiyekele. Uthe izigidi zingawa, uthe amawaka aqangeke, kodwa uthi thina sishiyeke simile. Namhlanje sisamile, not by our wisdom, not by our understanding, kodwa ngenxa yenceba yakhe. Unathi yena kunezinto ozicelileyo ebudeni bonyaka ungekazifumani, kodwa ngenxa yento kuba kuthe kwalapha nathi ithemba likhona, uzazifumana izinto zakho, uzazifumana izinto zakho. Uthi masimdumise njalo, uthi masimdumise. Wena zibehlele izinto ebudeni bonyaka, usekhona usenawo, usamile ngoku. Ayingomandla wakho lawo, ayingomandla wakho, ukuma kwakho ayingomandla wakho, kodwa kungenxa yento yokuba uthwelwe. Kungakubi ebomini bakho, ayithethi ukuthi loo nto akekho uThixo. Ukhona uThixo, uThixo nawe, uThixo nawe. Ndike ndadibana nevesi apho kunendoda eyazalwa imfama. Ithi xa ndiyifunda iBhayibhile, le ndoda kuthi kwakungonanga abazali bayo, yayingonanga le ndoda. Kodwa xa ndiyifunda iBhayibhile ithi uThixo wayenza ngamabomu laa nto, wayenzela ukuzukiswa, wayenzela uzuko. Ngoba uThixo umuntu othandayo uzukiswa bangcwele. uThixo umuntu othandayo uzukiswa.
Le ndoda lena yavuleka amehlo. Ithi abantu bebesibona esisimo sale ndoda. Ngexesha le ndoda igqiba ufumana i-deliverance. Ithi abantu bamangala ngoba inguye nalona ebezelwe ngaboni. Bathi nguye bamaziyo ngoba kunemeko apha empilweni yethu esigaxeleka kuzo. Kunezinto ezithi sawugaxeleka kuzo bonakala ingathi asoze zatshintsha, bonakala ingathi zawuhlala zinjalo, kodwa ngenxa kaThixo othanda ukuzukiseka asitshintshe isimo. Bamangala abantu, bamangala omakhelwane ukuba inguye nalo ebebonakala ingathi umshado wakho uyachitheka. Ayinguye nalona ebenabantwana abaphuma endleleni. Ayinguye nalona ebengathethisani nefamily yakhe. Asitshintshe isimo uThixo, asitshintshe isimo ngoba uThixo ungumuntu othi wawuba khona esimweni kubonakale. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, hallelujah. Uthi ezimbandezelweni zonke uthi biza mna njengoThixo wakho. Uthi ndikuhlangule ukuze wena undizukise. Hallelujah. Kodwa uthe kwimeko zonke esigaxeleka kuzo, uthabe ubini, uthabe mnandini, uthi yena uyazukiseka. Uthi biza mna ndiye ndimthande uThixo xa endinika itest noba inzima kangakanani, kodwa xa ungumntu ohlala kuye awusoze wanzinyelwa kakhulu ngoba uyamazi, ngoba wazi yena. Xa sawusazi yena, xa sawusazi yena, xa sawusazi yena, xa usazi uYehova awubi nexesha lesimo. Futhi uyababona abantu bekusizela usuke ungayazi nalento ibangela uba bakusizele ngoba wena uyayazi ukuthi itest le. Futhi ke uyayazi ukuthi uzayipasa ngoba ziyapaswa ezikaYehova. Asoze safeyila thina kuYehova, siyapasa. Hayi akasoze asinike umthwalo ngaphezu kwamagxa wethu. Akacingi. Namhlanje sithi eBheneza kude walapha enathi akavumanga ngempilo yethu, akavumanga ngempilo yethu. Bezikhona izinto ebezingenza siphelele ngamandla thina uba besihamba ngokwethu, kodwa uThixo akhangavume. Akhona amaxesha ubombananga amandla phela, kanti ngexesha kuphela amandla kuwe, kungexesha ungezelelwa amandla.
ukuze mna njengoThixo Oh, Jesus. ndisibonakalise Ewe. uThixo abangcwele sizambona njani xa singakhekelekile ezimpini sizambona njani uThixo xa singakhekelekile namhlanje lapha ithemba lakho seliphelile namhlanje lapha bathe ogqirha kuwe esisifa soze sanyangeka namhlanje lapha ngoba abantu bathethile kodwa namhlanje nangu Yesu othwala nayo nangu Yesu ozukisekayo kwimeko zonke akhona esinye isimo angazukisekiyo kuso akhona esinye isimo angazukisekiyo kuso Hallelujah. Ithi incwadi kaJeremiah chapter 29 verse 11 ithi ndiyazazi ingcinga endinazo ngani kungabe kuthi kanti kukho into kuyicela apha enyakeni awayifumana kodwa ngenxa yokuba uYehova unengcinga ngawe ndifuna ukuthi suxhala nale ubuyicelile uzawuyenza futhi ka uThixo kunezinto sizicelayo angasiniki ngenxa yento yokuba yena uyabona ukuthi azisifanelanga ngelixesha sizifuna ngalo thina ingekuba akazuyenza lento kodwa uthi mina Yehova ndinengcinga ezinhle ngani nawe somqumbele ubona unyaka ingathi uyakekela uthi ungamboni nalo Thixo ndifuna ukuthi ulapha ngobuthwelwe mbonga uYehova mzukise bangcwele masimbongena ngempilo ngoba impilo ezinye izinto sizicelayo zilandele emva kwempilo namhlanje sithi kude kwalapha uYehova esinceda kude kwalapha nathi wawathwala amaSirayeli wawathwala elaloyikwe njalo kodwa wawathwala esoyika amaFilisti kodwa ndifuna ukuthi kuwe lamaFilisti akungqongileyo suba nexhala Thixo ngokuthembakele ngamaxesha wonke akasoza kuyekele akasoza kushiye ngoba ilizwi lakhe akalijikeli ilizwi lakhe uyalingcina imihla yonke ilizwi lakhe uyalingcina bangcwele we serve the invisible God kodwa imisebenzi yakhe yona siyayibona imisebenzi yakhe asenzela yona ndifuna ukuthi thembani uThixo
nakwayiphi imeko ojungene nayo kodwa mthembe wangani sinika amandla levesi ithi kuthe walapha uThixo asinceda noba engaqondi uyakufumana uqonda ngale vesi ithi kuthe walapha uYehova esinceda kuthe walapha enathi engakhangashiye ngokuthi abathembele enkosini abasayi kudaniswa akasoze asidanise abangcwele akasoze asidanise naphansi kweyiphi imeko yena yedwa soze asidanise senzeka kuhle ngothemba yena wenzeka kuhle ngothemba yena uThixo unembuyekezo ukuhlala kuThixo ndiye ndabona ibenefits kune benefits ukuhlala kuThixo manje soze uhlale kuThixo ungabambi into ingangaphatheki njalo Jesus ingangaphatheki mina ndingene ensindisweni ndingumama umpongo ongazi noba kubethwa baphi futhi ke akho nto ndiqhayisa ngayo nangoku kodwa ndiqhayisa ngalo Yesu uye wandinceda lo Yesu undinika indlebe lo Yesu undinika ubulumko ngoba kunezinye izinqumo oye uxa ungumuntu uzithathe kodwa xa sowulo Yesu uthatha izinqumo ongasoze wazisola nangazo ngoba kaloku uzithatheni ngoba kaloku uzithatheni singabantu bedolo singabantu abazukisa uThixo zininzi indlela zozukisa uThixo zininzi indlela zozukisa uThixo haleluya haleluya ndifuna ukuthi kuni namhlanje bangcwele sithwelwe inkosi bathe kwabalapha ezikhona izinto bezingaziphazamisa endleleni kodwa yena wasithwala kodwa yena njengoThixo isandla sakhe asasuka phezu kwempilo yethu ungayideli ke lonto ungayideli lonto leyo ndifuna ukuthi nawe wena ubucelile lonto ubuyicela uyayazi wena uba intoni uyehova uThixo sakuthwele uzakwenzela uzawuyenza ngoba uThixo nakho uThixo nenjongo ngempilo yethu futhi uthi nengcinga zakhe ziphakeme haleluya benditshilo ngathi andimdanga ke manje enathi ufuneka nje awufunde uverse 4 kude kwalapha enathi ifuna ke sijonge nje le ndawo yokuba kude kwaba lapha nje yena enathi verse 4 onye abakaSirayeli babasusa ke oBhali noAshtaroti babasusa oBhali onye abakaSirayeli bakhonza uYehova yedwa bakhonza uYehova yedwa nanti into endiyithandayo haleluya
Samuel. Mama nabathathela konke bathini aba basebeshila basahambi nazo bathi onyana bakaSirayeli Musa ukuyeka ukusikhalela kuYehova uThixo wethu. bayazi ukuba ukhalaphi bathi busana ukuyeka ukusikhalela bazalwana bashiyile ngasebeshile bayazi ukuba abantu abashiyileyo bayayazi indawo yokukhalela bayazi indawo yokukhalela jonga ke ngoku umuntu othi kuthe kwalapha uJehova enathi unamuntu uthe ojonga emva ajonga uba usuka kanti khambe uqaphela izolo lakho uqala ujonge emva ujonge imvula yezikunathileyo ubone ukuba unathiwe ubone amakho akushikele endleleni ubone uba kude kwalapha uJehova enathi size kulonkonzo ebusuku njena sizothi nje Ebeneza sizothi Ebeneza sisenje ukuzobonga Glory to Jesus. sisenje ukubonga bazona umuntu olongayo usuke ugcwele imincili usakamnandi ngoba kaloku khumbula lamini ubusokoliswa yile wathi uJehova akuleka uthe kwalapha nathi sawutheni uthe kwalapha nathi uthe kwalapha nathi amani sikhona izinto usakhana amadumelile ehlelile umkhona sithi uqinile no sibize kwaphezulu uthe kwalapha nathi sizothi Ebeneza bazona ufanele ukubonga ufanele ukubonga yabona uThixo ufanele ukubonga uma ungajonga intaba ogqithe kuzo ubona nje isandla sakho uba apha sisandla sikaJehova sizobonga kule ndawo sizophakama ngenyawo zethu sithandaze sithi Nkosi bawo esathethele ngezwi lakho mansila bashakatha rikhotholo boshikhala basaya siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga mdala wezinsuku siyabonga nguye siyabonga mlandelezi wempilo yethu kuthe kwalapha unathi Nkosi begcwele asenzanga ngamandla ethu kodwa sibona inceba yakho ngokuba uJehova nenceba sibona amandla akho ngokuba uJehova agcwele kulunga Nkosi uNkulunkulu wethu sithi Ebeneza malanga njena Ebeneza Thixo wethu Ebeneza mdala wezinsuku ulungile uJehova uthuthe sithi bonke Jehova mphefumulo wami konke okungaphakathi kwami kubonke igama lakhe bonke Jehova mphefumulo wami bonke Jehova bonke shina bakhathana basiyaya bonke Jehova mphefumulo wami bonke mphefumulo wami ekhambeni likaYesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu namandla onke siyabonga uNkulunkulu esiqhubelayo ekhambeni likaYesu Kristu waseNazaretha uDavide ngeqhaphela ubukhulu bakho uthi ngumalusi ngoba ebonile ukuba ungelusile endleleni uJehova wena unamandla onke futhi awuqedelwanga uNkulunkulu ophilayo bonke Jehova mphefumulo wami konke kungaphakathi kwami kubonke igama lakho ufanele ukubonga usuku lwakho lubuluphele ekhambeni likaYesu Kristu waseNazaretha siyabonga Thixo wethu siyabonga uNkulunkulu onamandla ekhambeni likaYesu Kristu waseNazaretha sibonga izwi lakho usathethile nempilo zethu
Sibonga ngengcwele yasinakekela. Awukwashangile mhle. Uyaphila. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ngengcwele. Sibonga Thixo wethu othembekile. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Thank you Holy Spirit. Ndisazovala nje. Uma mhlawumbe khona othi bengingamfumani mina uYesu. Ngicela ukuba sizokwazi ukuba sibonke sonke nsuku zonke ukuzithathela uYesu nje. Lo oyimpilo. Lo uncedayo impilo yomuntu ngoba ngaphandle koYesu impilo yomuntu ililize. But uYesu nguyena okwaziyo ukuba atshintshe izolo lomuntu, atshintshe impilo yomuntu. God bless you mntanami. uYesu nguye yedwa okwazi ukunceda impilo yakhe. Bakhona ufuna ukumjoyina, ngicela eze ndithandaze naye egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga mama. Uma ukhona omnye ofuna ukunikeza uNkosi uJesu impilo yakhe, awunikeze impilo yakhe. Athi busa, athi busa, athi busa, athi busa. Makeze ngaphambi nesithandaze naye. Impilo ayikho, impilo nguYesu yedwa. Namhlanje sibonga yena kuba sibona amandla akhe. Namhlanje sibonga yena kuba sibona indawo asisuse kuyo. Sibonga yena ngoba sibona ubukhulu bakhe. Amen. Ukhona umuntu makabajoyine egameni likaYesu sithandaze. Jesus. Phakamisani izandla zenu.